Malawi Today. Past 9 ndikanema ndithu waluntha tipepese kuti madalaina simatha ndithu kuona bwino lomwe komanso kutimva bwino lomwe kamba kazovuta zina ino ndizi makina wa technology amavutirapo so pena umazafunika kuti mukonzeko tiwiri titatu kuti zivekeko bwino kwambiri zionekeko bwino, but we are fully back and kungwauza Malawi kuti nthawi yathu yokwana koloko ndikuti bungwe lija la Malawi Electoral Commission likhalenso ndithu lankhula ku mtundu wa Malawi fotokoza ndithu zotsatira zotsimikizika komanso madandaulo amene mwina anthu ena akapereka ndithu ku bungwe limeneli. Koma mwina tilebe specify kunena kuti sitikudziwa kwenikweni ngati akambeko za zotsatira zina. Okay. Chifukwa choti communication yawo ija ngokambako zoti zokhuzana ndi madandaulo. There's a possibility kuti mwina akhoza pota kumanena pompo kuti tikambapo za ma results ena, there's a possibility kuti akhoza kamba za zotsatira zina kulapo ayi. Ndi kwamene mwangodipeza kumene timafananitsa kwambiri dashboard yathu imene tikumakuza na Malawi in terms of unofficial results ndimene zayendera ndi tinatengapo ndithu dera limodzi limene ndi la Likoma timafananitsa ndithu ndi ma unofficial results from our dashboard as well as official results from Malawi Electoral Commission. Ndipo titapanga ndithu overall in terms of calculations napeza kuti ndithu konseko zimapana ndende Malawi peso shortage inali yonse prison ndidava Malawi ati ndende prison yes ndi pakati pano tikufuna so tilowere kumwanza tikufuna so ndithu tifananitse ndi dashboard yathu which are unofficial results and the official results from Malawi Electoral Commission. You can start go from unofficial results and official results from Malawi Electoral Commission. Okay, I will be able only to see my result amenity now if you have a dashboard. But ndikumadalira iwe kuti ndoziditsimikizira kuti ndizilili. So menana fotokozera mzanga Patrick Phuba kunena kuti tofuna tione akumwanza kuti kodi akufana nadi ndi amene ameki kalengeza dzulo lachisanu madzulo. Kumwanza kumeneku apita Mutharika achipani cha DPP ndamene akutsogola ndamene apambana kumwanza malingana ndi zotsimikizika za meki ndi mavoto kwana 30,576. And ndi zimene zili apa from official results from Malawi Electoral Commission. Okay. Pachipiri pawo pabwera Lazarus Chakwera achipani cha Malawi Congress amene wanditu with 2,228 votes. Ndi zomwenso ndithu bungwe la Malawi Electoral Commission ladulutsa kutsindikiza kuti dashboard yathu ndi malizatsi yawo ndikuti maka kumene kumwanza. And then we have Bachitatu Adalitso Kabambe amene wa IUTM with 2,203 votes. Ndi momwe ndithu palibenso kusiyana kuna kulikonse 2,203 votes. Yes. And then we have Tupere Austin Muluzi achipani cha UDF with 533 votes. Ndi momwe ndithu palibenso shortage inali yonse. Okay. And then we have Joyce Hilda Banda achipani cha People's Party with 463 votes. Ndi momwe ndithu palibenso kusiyana kwina kulikonse. Kenako Kwame Bandawe atsikana anyamata azimayi with 130 votes. Momwe ndithu palibenso kusiyana kulikonse. Pakubwera pambuyo pawo Athokozani Manyika Banda amene wanda independent candidate with 126 votes. Ndikaona ndithu Athokozani Manyika Banda amene ali ndi 126 votes. Yes. Kenako we have Akamuzu Chilambo amene wanda Apetra. Mwina Akamuzu Chilambo usananene. Okay. Ndine. Okay. Tione kuti zigwizana kapena. Yes. Okay.
amene wanditu Kamuzu Chiwambo ndi umusakasaka kuti udali pati ali amene kapezeka ali pati Kamuzu Chiwambo from People's Transformation Party Petra amene apeza mavoti okwana 104 exactly zofanana dashboard kenako amaiko busy kusi ali pafupi amene ali pafupi oja zake alibe mlandu ali ndi 95 votes. That's exactly what is also being shown on our dashboard. Okay. Aphunziro Mvula amene on the independent candidate. Aphunziro Mvula ndasakisaka ndithu amenewa likhanga ali kumtunda kundithu amenewa Aphunziro Mvula muli pati ndinu munthu ofunikira kwambiri independent ali ndi 84 votes. Exactly. That is what is also being shown on our dashboard. Kenako we have Adio James Chirungo amene so ndithu ndi independent candidate amenewa ali ndi 81 votes. Exactly. Cosmas Felix Chipojola amene so ndi independent. Cosmas Chipojola independent ali ndi 67 votes. That is exactly what is also being shown here by dashboard yathu. And then we have Frank Tumpali Mwenifumbo. Mwenifumbo amene wandithu yayi ndi nkhalakale ali ndi 35 votes. Yeah. Komanso Jordan Sauti amene wa PCP amene wa ali ndi 25 votes. Yeah, ndiye ife timangopanga compare. We're just comparing the official results from Malawi Electoral Commission and dashboard yathu imene mwina takhala tikukuzani Malawi kuti kodi zikusiyana kapena zikufanana. Komano tikaonetsetsa ndithu through mene zikuyendera ndikuti zikuonetsera kuti sikuti tikusiyana kwenikweni. Of course. Ndikuti tikuyendera limodzi through our dashboard, which are unofficial results, as well as official results from Malawi Electoral Commission. Nthawi ijayi before zisanachitike za technologies tinazaunikirapo madera amene Lazarus Chakwera achipani cha MCP akutsogola bwanja patione kuti kodi Peter Mutharika ndi madera akutsogola komanso malinga ndi unofficial results a dashboard yathu kumene kuku madera amene akutsogolawo ndi mavoti angati. First and foremost we have kumene kuku Chitipa. Just a moment. Yes. Chitipa. Chitipa, Arthur Peter Mutharika ndamene akutsogola with 35,827 votes. Kuyimirira 53.5%. Pachiwiri pawo pabwera Lazarus McCarthy Chakwera achipani cha MCP with 13,936 votes. Kuyimirira 20.8%. Kenako Adalitso Kabambe UTM with 9,035 votes, kuyimirira 13.5%. We are moving to Karonga. Karonga okutsogola ndi Arthur Peter Mutharika according to the unofficial results of the dashboard that we have here at Lunta Television. Akutsogola ndi Arthur Peter Mutharika boma limene la Karonga with 54,496 votes. Kumene ku zikuonetsa ndithu kuti that's 54.9%. Kenako pachiwiri pabwera Lazarus McCarthy Chakwera achipani cha Malawi Congress Party with 23,460 votes. Kuyimirira 23.6%. Kenako Adalitso Kabambe achipani cha UTM with 10,280 votes, kuyimirira 10.3%. Moving on to Rumpi. In Rumpi, we have Arthur Peter Mutharika leading with 29,957 votes. Kuyimirira 45.0%. And then we have Lazarus Chakwera MCP with 24,486 votes. Kuyimirira 36.8%. Kenako Adalitso Kabambe with 6,627 votes, kuyimirira 9.9%. Tikutsika kupita ku Mzimba. In Mzimba akutsogolanso according to the unofficial results ndi Arthur Peter Mutharika with 45.1%.
meneyo mavoti ndi 118,117 votes. Saku mpikisano wake suwa ukulu kwenikweni with achiwiri awo amene akutsatirana nawo Lazarus Magafe Chakwera chifukwa amene wandithu kumene kukulumpi rather kumzimba akubwera ndi mavoti 91,509 kuyimirira 35.0%. So Athapita Mutharika ali pa 45.1%, pamene Lazarus Chakwera ali pa 35.0% kumene kukumzimba. And then different from maboma ena kumzimba pa number 3 pabwera Joyce Banda achipanisha People's Party with 20,182 votes. Kuyimirira 7.7%. We go to Mzuzu. Kumzuzu Athapita Mutharika akutsogola kumeneko with okay. Alright, so Mzuzu chifukwa choti Mzuzu ili Mzimba. They are the same votes. Tikambe pano kuti zotsatira zimene tikulengeza pano ndi zotsatira zosatsimikizika. Izi zikuchokera ndithu kafukufuku wathu from our dashboard imene ndithu mukamaona ntchito zimo ikumaonetsa pamene tikamba kuti mmene mukuoneka mwa blumo ndikuti mukuyimira chipani cha DPP motsogozera ndi Professor Athapita Mutharika, ndipo mmene mukuoneka ndithu redimo ndikuti mukuyimira ndithu tinene kuti chipani cha Malawi Congress Party motsogozera ndithu ndi Dr. Lazarus Chakwera. Ndi ena ndithu mwina nkumafunsa mwina nkumadabwa tukamba kuti these are unofficial results. Komano ifebe tikwetsabe kuti mwina tikhale limodzi kutengera kuti bunge la Malawi Electoral Commission likamatulutsa zotsatira zotsimikizika ndi izizi which are unofficial results. Tikumapanga compare. Kuapanga compare kuti kodi amala timauza dizoona kapena mwina taphonya. Komano according to official results zimene bunge la Malawi la make latulutsa zikuoneka kuti andithu we are on the same page. We are not that different. Exactly. Koma sizi kutanthauza kuti maboma inaso amene amekisana alengeze yet kuti ndi kuti zikhalaso kuti we were right. There's a possibility kuti mavuta kuzinda like I said earlier kawerengedwe kaka makha kusiyana. Chifukwa ife timakhala kuwerengera ngati atolankhani. You are werengera ngati anthu amene they were trained professionally for that job. If timaonka chongotengera. Of course. Chongotengera Malawi. Ngonyamuliramo fita kafukufuku kuti background pakutani. We're moving on to Nkatabe. We're still in the north. Kumeneku akutsogola ndi Athapita Mutharika chipani cha Democratic Progressive Party with 39,652 votes. Kuyimirira 56.3%. Pachiwiri pakubwera Lazarus Magafe Chakwera Malawi Congress Party with 22.0%. And in figures 15.503 votes. 15,503 votes. And then adalitsoka bambe adabweranso figure imene ingatachitatu kumene ku Nkatabe with 6,929 votes kuyimirira 9.8%. And that is us being done with the northern region. So kuti Professor Athapita Mutharika is leading kuchokera ku northern districts are northern region according to our unofficial results on our dashboard. Yes, it sounded like you wanted to say something. Of course, tilole chigawo chakumwera. Of course. Before we go, we actually chigawo chakumwera, we have Salima. Chifukwa choti Salima inde ili pa Central Region. Komano siti na iwerengere chifukwa chonena kuti nthawi imene ija timawerengesera madera amene akutsogola Achakwera. Now tikubwera no pa chigawo chapakati. Ku Salima. According to the unofficial results on our dashboard, kumene also akutsogola ndi Athapita Mutharika with 60,893 votes, kuyimirira 49.1%. Pachiwiri pakubwera Lazarus Magafe Chakwera IMCP with 49,445 votes, kuyimirira 39.9%. Kenako achitatu pakubwera adalitsoka bambe UTM
with 5,024 votes kuyimirira 4.0%. That is in Salima. Our dashboard ikutonetsa choncho the unofficial results. We also have Nchewu. Mukuziweni kuti Nchewu is also the central region. Kumene also ndithu akutsogola ndi Arthur Peter Mutharika according to the official results on our dashboard. Amene akutsogola with 106,917 votes kuyimirira 78.4%. Kenako now the difference between madera ena onsewa ngati ukukumbukira umaona kuti ngati akutsogola ndi Arthur Peter Mutharika pachiwiri pawo pamabwera Lazarus Chakwera. But in Nchewu after Arthur Peter Mutharika kubwera Dalitso Kabambe. Yes, UTM with 14,270 votes. So kuti 10.5%. Akabambe achandi tumeneko. Koma tikaona difference between the top two, there's a huge difference. Okay. Peter Mutharika, it's 106,917 votes. 100? Yes. Dalitso Kabambe, it's 14,270. In percentages, Arthur Peter Mutharika, it's 78.4%. And then Kabambe, it's 10.5%. So there's a huge difference. Komabe, tikhozonena kuti kumene kuku according to the unofficial results, I said chifukwa chonena kuti so far palibe banana panga kwa apiye ngati kubwera pachiwiri. Ndi kunchewu kumene kaoneka and then Lazarus Chakwera IMCP akubwera no pachitatu with 9,063 votes kuyimirira 6.6%. We are moving on to Mangochi district. Okay. In Mangochi district, Mangochi is southern region. Mangochi, it's southern region. Yes. Yeah. So we're moving on to the southern region. Yeah, southern region. Gakale Nyanjage Madza. Nyamadzakanga kuti I know. Kumabe it's southern region. Okay. Tinenetse pano. Every time to make a disclaimer. These are unofficial results. Yes. Ndikumaso tukamba kuti kwamene mangolipeza kumene. If we don't have any final words according to our dashboard, according to our unofficial results, it's only Malawi Electoral Commission who are responsible maybe to confirm, to announce the official results. Exactly. Ifebe ndicho tikufuna be tauza Malawi like two zifuka pampikisano wina wonse either kandi mpira kandi jiko kumene kandi ndizosiyana pamakhala munthu mmodzi amene amachita bwino and kuposa ena and tukamba pano dziko la Malawi likuyenerabe ndithu likhale bata lisunge bata malinga ndithu ndimetaonera akatswiri ena alankhulapo mabungwe enanso alankhulapo komanso ndithu mtsogoleri makamaka wachiwiri kwa mtsogoleri wakale wa dziko lino nawonso ausi tumaona akumalankhulaso ndithu through ma social media kuti aya Malawi tiye tisungeni bata zimene ndithu ya zikufunikirabe kuti tiye tisungeni bata. Let's observe like the way we did through the time we were voting. Yes. Yeah, because amala tinaruka maunyinji tinakavota of which ina ndithu amapezekabe kuti mwina akavota ikawiri achitetezo amagwira inde zinthu zimene anthamatuka akavota kawiri ena akanagwira ndithu anagwira. But how does that work though? Because I'm thinking, why would I want to do ndakavota kale? And okay, mwina kavesede kasinthu nkovota chifukwa lino tsumene chanthu chimayika chala cha tombo kuti muwengi saka kuona kuti chala chako chili ndingi. I think it's we need to civilize. Okay. Yeah, because okay mazabe chinyengo chili paliponse. Yeah, of which enjoyable inki ujayo ndinki onena kuti olotadani tutamavuta amakanirira ine chala changa icho chiona ndikuona kuti still so kena kuti kapeze kuti ndikupita tsono panja munthu ndovuta kwabasi ndovuta kumvetsa but like you've said, let us keep the peace. Chifukwa chonena kuti after zisankho we are still Malawians. Before zisankho we are Malawians. After zisankho we are Malawians. I think tikamapanga sondali zosankhana madera mitundu ndi zimene zimapangitsa kuti Malawi tisapite patsogolo chifukwa nthawi zina kuti thandizane osiyana chipembedzo osiyana kochokera osiyana ndithu zimene makonda ndi zimenenso zimatibwezeretsa ndithu mbuyo. Mudzaone maiko anzathu
amagwirana dzanja. Yes. Amagwirana dzanja in different ways. In different ways, as long as anthuno mukufuna muthandizane. Cause chauta sakonda kuti amalawi tidzivutika. Yeah. Moyo mufunikira benditu udzipita pena pake. Of course. Ndiye chonde nditu through this time let's observe like a minute takhalira moja kusunga bata ziwawa and zimene nditu dziko la Malawi is known for. Malawi is the warm heart of Africa. Exactly. And you can see with a lot of anthu ambiri kuchokera m'mayiko osiyanasiyana ali m'Malawi munomu amene akuyenda ndithu without any fear. Amayenda paliponse. Amagwira ndithu ntchito so m'Malawi muno amapanga so business iso. They've been here for years. For years. Akugwira ntchito zoti Malawi sakhozodani akhozogwira. Of which ndiwera kuzindikira kuti dziko la Malawi ndi dziko la bata komanso ndi mtendere. Let's continue with unofficial results from the southern region. Yes, we have Mangochi here. Kumeneku akutsogola ndi Arthur Mutharika with 103,013 votes. Imeneku imena 80.0%. Okay. Now, tupere muluza kubweraso pachiwiri pawo kumeneku ku Mangochi with 14,090 votes, kuimira 10.9%. Pachitatu pakubwera Lazarus Chakwera Malawi Congress Party with 2.7%. Imeneyo in figures is 3,467 votes. We are moving to Machinga. Ku Machinga, Arthur Mutharika DPP ndamene akutsogola with 177,387 votes. Kuyimirira 88.1%. Kenako apakubwera so atupere muluzi aja achipani cha UDF with 10,598 votes. Kuyimirira 5.3%. Pachitatu pakubwera Lazarus McCarthy Chakwera with 4,541 votes. Kuyimirira 2.3%. Okay. We are moving on to Balaka. In Balaka, Arthur Mutharika achipani cha DPP ndamene akutsogola with 120,021 votes. Okay. Kuyimirira 89.4%. Kenako pamene pachiwiri ndi atupere Austin Muluzi. So if you have noticed the pattern, Mangochi, Machinga, now Balaka. Pachiwiri pakubwera atupere Muluzi. And the surprising thing about Balaka, Lazarus Chakwera IMCP palibepo in Balaka. Okay. Top 3, that is. Top 3. Yes. In Balaka, top 3, pa number 1 pa Arthur Mutharika, 120,021 votes. Imene 89.4%. Kenako Austin atupere Muluzi 4,543 votes. Kuyimirira 3.4%. Pachitatu pabwera Dalitsoka Mambe achipani cha UTM with 2.5%. Kuyimirira 3,389 votes. Okay. Moving on from Balaka, we are going to Zomba. Okay. I think ukakhala kupita ku Zomba umadutsa Balaka, eh? Yeah. Yeah, okay. You start Balaka then Zomba. In Zomba, Arthur Mutharika akutsogola kumeneku with 248,777 votes. Okay. Kuyimirira 89.5%. Kenako Lazarus McCarthy Chakwera abweraso mchati kumeneku ndamene ali pachiwiri with 9,148 votes. Okay. Kuyimirira 3.3%. Pachitatu pakubwera Dalitsoka Mambe UTM with 6,131 votes. Kuyimirira 2.2%. We are moving from Zomba to kupita Kuneno. Okay. Kuneno, Arthur Mutharika achipani cha Democratic Progressive Party akutsogola with 36,607 votes. Kuyimirira 90.0%. Kenako Lazarus Chakwera Malawi Congress Party 1,370 votes. Kuyimirira 3.4%. Kenako Dalitsoka Mambe UTM with 2.5%, meaning 1,024 votes. Okay. From Neno, we are moving to Mwanza. Now with Mwanza, these are actual official results. Official, yeah. Yes. Yeah. As and Zulo Abunga Megana
analengezitsa zotsatira zotsimikizika za mboma la Mwanza. Exactly. In Mwanza we have Arthur Peter Mutharika 30,576 votes, 83.1%. Kenako Lazarus Makathe Chagera 2,228 votes, 6.0%. And then we also have Adalitoka Bambe with 2,203 votes, 6.0%. Of course, I make sure and a photo was from all presidential candidates. Komano, our chart, our dashboard, it's a top 3. Yeah. It's a top 3 when it comes to my districts. And then we have Palombe, Arthur Peter Mutharika, chipani cha Democratic Progressive Party, kumene kunditu akutsogolera ndi mavoto okwana 132,031 votes, kuyimirira 94.7%. Kenako Lazarus Chakwera, Malawi Congress Party, akubwera mbuyomo with 2,273 votes, kuyimirira 1.6%. And then we have Atupere Austin Muluzi, abweraso mchati, with 1,997 votes, kuyimirira 1.4%. We are moving from Palombe, we are coming to Chiradzulu. In Chiradzulu, we have Arthur Peter Mutharika, chipani cha DPP, leading with 115,867 votes, kuyimirira 93.7%. Pachiwiri pabwera Lazarus Makathe Chakwera, chipani cha Malawi Congress Party MCP, 2,091 votes, kuyimirira 1.7%. And then we have Atupere Austin Muluzi trailing as a third, 1,904 votes, kuyimirira 1.5%. Tikutsika, we are going to Blantyre. In Blantyre, we have Arthur Peter Mutharika leading with 256,383 votes, kuyimirira 82.3%. And then Pachiwiri pabwera Adalitoka Bambe, IUTM, with 25,638 votes, kuyimirira 8.2%. Kenako, we have Lazarus Makathe Chagera, Malawi Congress Party, with 18,587 votes, kuyimirira 6.0%. From Blantyre, we go down to Chikwawa. We have Arthur Peter Mutharika leading with 173,989 votes, kuyimirira 91.4%. Kenako, we have Lazarus Makathe Chagera, IMCP, seconding with 5,497 votes, kuyimirira 2.9%. The difference is huge. Yes, because we're looking at 91.4% and then second 2.9%. And then thirdly, we have Atupere Austin Muluzi, IUDF, 3,015 votes, kuyimirira 1.6%. From Chikwawa, we go to Cholo. In Cholo, we have Arthur Peter Mutharika, who is leading with 200,131 votes, kuyimirira 94.8%. Kenako, we have Lazarus Makathe Chagera, IMCP, seconding with 2,943 votes, kuyimirira 1.4%. Then we have Adalitoka Bambe, IUTM, with 2,516 votes, kuyimirira 1.2%. Mulanje. In Mulanje, we have Arthur Peter Mutharika leading with 207,596 votes, kuyimirira 91.7%. Kenako, for the first time, Agondwali Nankhumwa is trailing second. Kumulanje. With 6,777 votes. As a matter of fact, according to unofficial results, zikuoneka ngati kumene kuwapambana kukhala phungu according to unofficial results. For amaimira.
in one of the constituencies. Okay. And then that is 3.0%. And then thirdly, in the Lazarus Makathe Chagwera, 3,195 votes, kuyimirira 1.4%. We go to Nsanje, lastly. The last Nsanje. Lastly, we have Nsanje. In Nsanje, Arthur Peter Mutharika, DPP, is leading with 93,197 votes, kuyimirira 84.8%. And then we have Lazarus Chagwera seconding with 10,063 votes, kuyimirira 9.2%. And then Dalitso Kabambe, IUTM, is the third one with 1,619 votes, kuyimirira 1.5%. Nditudunzanga pupa that ndimene nditu taunikira pa dashboard yathu ndimene ikuonetsera kuti kodi southern region komanso madera ena amene chipani cha Democratic Progressive Party chikuoneka ngati chikutsogola zikuyenda motani. If there's one thing that I've noticed mmene ndimawerengetsera musemo, if there's one person that has remained on the top 3, ndi Arthur Peter Mutharika chipani cha DPP. Anthu ena amatha kusunthapo like I said kumulanje pana nzabwera akondwani na nkhumwa madera angapo nditu imbalaka I said kuti Lazarus Chagwera sali pa top 3. And then madera ena madzasinthana akabambe ndi atupere muzi chakumpoto ko we saw kuti pamadzabwera so Dr. Joyce Banda. So you see kunena kuti there's a bit of consistency, I would say, based on the unofficial results with the kupezeka kwa Arthur Peter Mutharika. And also let me just say here, kunena kuti our dashboard imaonetsa 28 districts. It's supposed to be 32. No, 32. 32. Is it 36? 36? Yes. 36. It's 36 because what we are waiting for through Malawi Electoral Commission. So far, zotsatira zokwana madera 132 ndizimene zafika ku National Tally Center, which is BICC in Lilongwe. And we're yet to hear from Malawi Electoral Commission for remaining other areas kuti zifikiswe ndithu kumene ku Tally Center. Remember, these are unofficial results, and mukamona ndithu mu scroll yathu ndimene mukuyenda official results which were announced yesterday kuchokera ndithu kwa wapampando wabungwe ndithu limeneli la Malawi Electoral Commission amene ndithu ndi Justice Annabel Ntalimanja ndamene azilengeza ndithu muzochitika zambiri ndiponso ndamene adzalengeze mtsogoleri amenenso alamulire dziko lino kuyambira pano mpaka na mchaka cha 2030. Nde ziganizo zambiri iwo ndamene adzilankhula iwo ndamene adzilankhula ndi tsiku loti yayi ndikulengeza mtsogoleri wa dziko adzalankhulaso ndiwo kuuza ndithu amalawi. Kwa ife kunyadira kuti I think you are following Lonta TV in different platforms. We are on Lonta television online as well as YouTube. Komanso ndithu yayi channel osiyana siyana. Exactly. Timanyalira kumbiri. Go TV, Kliye, Azam, komanso ndithu ma channel osiyana siyana. Yes. And remember, kuti from 10 tikhaye tikukuperekani kwa anzathu ku BICC kumene kuli ndithu zolengeza kuchokera kubungwe la Malawi Electoral Commission kuti leloli atilengera makatilengera zotani kamba kuti ya ndithu dziko la Malawi likudikira mwachidwi likudikira mwachidwi kuti tidikirebe ndithu zotsatira zokhazikika komano according to our findings right here on Lonta TV through our dashboard, and we are confirming really and dashboard yathu it's an official results, and according to our dashboard Professor Arthur Peter Mutharika from DPP ndamene akutsogola pamene pamene official results from Malawi Electoral Commission akutsogola so yes Peter Mutharika malo madera fola amene afotokozedwa amene ali Mwanza
district, Likoma district, Kasungu municipality, and Luchenza municipality. Tikaonkhetsera mavoto onse athapita muthawi kandama nawo tsogola. So mwina thandiwe tukamba inalanga dzina ndipo. Koma izi zizisintha. Zizisintha. Yes, chifukwa chanena kuti mwachitsanzo ngati lero a make chair atati mwina abweretsa zotsatira mwachitsanzo za tinene kuti nkhotakota kumeneko ndinafotokoza kale kuti ina kuti akutsogola according to our unofficial results ndi Lazarus Chakwera. Okay. There's a possibility kuti chikhoza kusintha. Kupezeka zokuti mwina akutsogola kumeneko chifukwa chokuti ndachakwera ndi tikaonkhetsera mavoto onse zikhoza peza kuti zasintha. And then tikuona kuti ndithu mavota ambiri zikuoneka ngati akupita kwa achakwera. Chabwino apoti undi mpikisano wina umadzatsogolo pamadzabwera ena kudzakudutsa ndi mpikisano. Mene umakhalira so tikhalebe ndithu tikudikira until the official results from Malawi Electoral Commission. Zambiri ndithu yayi ifeyo sitigona ndipo Malawi amene muli pamenepo ife timanyadira kwambiri chifukwa mmatilemekeza chifukwa ngati muli pamenepo kuonera kanema waluntha through different platforms timanyadira kwa basi timanyadira ndipo inalanga dzina ndi Patrick Pupa komanso ndithu zanga Thandiwe Mzumara. Mwina tiyembekezere zotani pamene bungwe la Malawi Electoral Commission likhali kuchititsa msonkhano wa atolankhani kuyambira nthawi tani koloko. Kutengera ndi mmene zakhalira masiku amenewa nkhani kuli kumakhala kuti kufotokozera mwina madando amene alandira and how they have sorted them. That is one thing I've noticed. Kuti akumanena kuti tinalandira madando akuti we have sorted them motere. Dzulo ngati I don't know ngati if you were following one of the issues that came up with Fajoti Dzulo chipani cha Malawi Congress Party chinali msonkhano wa atolankhani. And chinanena kuti chapereka madando ku bungwe limene la make. Of course atafunsidwa a make chair nthawi ya msonkhano wa make unabwera after msonkhano wa MCP. Atafunsidwa kunena kuti chipani cha MCP chionera kuti chakulembera ndi kalata. What can you say about this? And of course anazafotokoza kunena kuti sitinalandire kalata. So mwina lero timva kodi kalata amene wafika kapena is it yet to. Okay. Yes. But yeah, I think what we are expecting as Malawians are there also results ena kodi bungwe la make laonkhetsera madera ena so ndithu fotokozera atidziwa. Chabwino nkhani yake ndithu ndimeneyo mwinanso kungwauza Malawi kuti pali zambiri zimene zikuchitika pamenenso dzulonso tinaonanso kuti ndithu nthambi yachitetezo kuchokera ndithu ku Malawi Police Service inafotokozapo kuti amanga anthu angapo amene akukhudzidwa ndithu ndi mchitidwe nyengo umene wachitika ndithu mchigawo chapakati. Ndi actually sim chigawo chapakati chokha of course anthu okay according to statement ya Malawi Police Service inafotokoza kunena kuti ikuchita soka fukufuku madera ena of course ngati inazatchulako za Lilonga Nkhoma and then inazatchulako za Urumpi Blantyre so Chikwawa Mangochi as well a number of districts amene nakuti ikufufuza nkhani zokhudzana ndi chisankho chomwechi chisankho. Chabwino ndiye yayi ifeyo tikhale tili pano mpaka na ndithu mmene bungwe la make lifotokozere ndithu ndizotsatira kandi madando ifeso tidzaphera mphongo ndithu chifukwa ifeyo tikufunitsabe kuti anthu ndo Malawi uzindikire kuti tili pati nanga zili pati chifukwa ambiri akumala zolankhula zosiyanasiyana of course kuti ayi nthawi kumabe tisapatse phuma and akumanena make chair kuti she's not under any pressure. Let us be patient. Exactly. Let us be patient chifukwa chokuti inu mavoti about 4 million ndi mavoti ambiri and like I said kuti kumakhala kuonkhesera kuti this is valid chifukwa pali ena amachonga muja munena kuti kudaboti kodi ndi njongi ena malo mochonga malemba pomawo
mudziwa ena ndi mochonga malemba kumawu amanena kuti ukaona mvuwa ukaona nyanja nakana ni mvuwa zomwe saliyense amapita kokavota kuja ndicho linga chokafuna kuponya ndi voti ena mangobwera basi to exercise their rights yes munjira imene wakuganizira kutero malo monga chonga amakalemba kulemba dzina lawo kuti I was here before you. You see? So, wangoni kumbutsa chisankho chimachitika ndithu madera osiyana-siyana through different associations kumachitika ndithu zosiyana-siyana and zimakhala zosekesa amene ufotokozeramo kuti ena ndithu instead kuti angotika kungochonga if you know how to write kungoti chongo and if you don't know how to write umakadinda ndithu kudinda ndi chala fingerprint ndi kuti ndi fingerprint yoso topena imavuta mabezi kuti of course ndekuti sindoti ndi nkemwe wese koma ninkhani yonena kuti be ngati nkiyo mwina anapeza kuti wakhudza chala china ubwino ake sindozowa iwe kumene unakavotera koma umene nakavotera ine nditayika chala muinki anandipuputa kaye fati nkanadziwa kuti pena mwina ndikapaka uku pokatere pacha mwina mapeza kuti chala ichiso chatanenawo ndeyo makayika apa chala ichi apa china chiyapita pena that actually might become a void vote ndimona ngati mwene madzi tikuyenera tipumire komano we are remaining with 15 minutes before Malawi Electoral Commission akhale live kuuza ndithu mtundu wa Malawi ndipo pakatali pano ndithu let's take a short break and we'll be back straight after this. Ndi mmene tuzikuyendera pano pakanema Waluntha television kukupatsirani ndithu tsatane wa mmene zisankho zikuyendera kapena kuti ntchito yonkhesera mavoti ikuyendera tikunena pano ndithu ku BICC anzathu Robert Edward komanso Moses Magawa akonzeka mmene tinafotokozera poyamba muja kunena kuti bungwe la meki akhale akuti akuyankhula ku mtundu wa Malawi komanso alankhani amene a Justice Anado Mtalimanja kufotokoza ndithu kupereka update kuti kodi how so far what's going on ndiye mwina tisachulutse mawu tikuperekeni kwa anzathu amene ndithu kuti mumve kuti alibweretsera zotani. Ali ku studio yathu ku area 2 ku Bishop Nave Media Center ene Moses Magawa kuseri kwa kamera ndithu tukira ntchito ndi Gerard Kasonga komanso kuno pa makina ndi Hobson Kambeta ndipo tifuna ndimlandire mzanga Robert Edward titero kuti nthupi mukuyenda bwanji pachwano nthupi mukuyenda bwino sono zoti game yatha bwanji ndina wa Chelsea nde suzori kuthako kuthakwa game suzori kwathabanje chabwino le kapena mwana ndi prediction panalibe manena sichirunga ona mene mpira ukuyamba ndizina zotero zinati zoti tikufuna kuti tizinyamunga kukonzeka kumabwera kuno ku National Talent Center komabe nthupi muli bwino ndipo tsiku likuyenda bwino zinthu zili bwino I don't know that sign no ineyo ndikupuma chauta kuti sungabe ndipo tiyamikire kwambiri kuti takumananso madzulo the dashboard is back ndipo Malawi ndithu akutsatira koma timafuna chithunzithunzi cha lero kuti inuyo likuyenda bwanji tsiku la lero chabwino in terms of kunoko ku National Talent Center activities amene akuchitika kunoko kwambiri ndi activities ndio tikuzonera zoti ndi awiri activity yoyamba ndiyo kulandira zotsatira zochokera ma district komanso ma materials ma kits ndizina zotero zonse zikumabwira from districts kubwera kuno National Talent Center ndi akumaza ziunikira azipani ma monitors azipani ndi ama electoral commission amakhala amenepo ndikunikira to ichi chabwera ichi zatere simene akuchiona ngati pakhanga china chili ndi mafunso akumajikapo avokaye kuona kuti kodi akambirana motani koma progress ikuchitika kwabwera ndithu
ma district angapo kuzana zoti I think we are safe to say kabela ma district ochuluka from ma district amene anabwera dzulo lerolo ndimachita cross check ndi ma monitors azipani zina kula iwo mwana amene alipo throughout the day many if mafika kuti kutafika Karonga Zomba Nchisi Neno Mchinji Nkhotakota Machinga Chiradzulo Mangochi municipality Branta district Nzimba district Chikwawa district Lilongwe city and Zuzu city so many moment it might be minus or plus my districts are wow I mean Africa they zikuchitika menemo komanso activity actually the commission itself ndori kunigira sobano zotsalirazi kuti no apange chiganizo sobano kuti awa ndi awa ndamene akuoneka zoti akutsogola kuti mavoto osataunikira ndi baja kumuunika sonkhani ya ma void votes komanso kuunikira madando amene akubwera ndithu tinaona kuti zipani zina zinaita msonkhano wankhani ndikufotokoza kuti ife talembera bunge la Malawi Electoral Commission kuti tifotokozere fato kuona kuti muli ma irregularities amene achitika so kumenekonso akumayang'ana ndithu kuno bwino koma ndifotokoze chonchi Moses pankhani ya zotsamwitsa zimene anthu komanso zipani akupereka bunge la Malawi Electoral Commission ndi njira likumanena ndithu and I'm happy kuti zipani so far zipani zimene tinamva zikuchitisa msonkhano watu wankhani kuti pali zotsamwitsa mayirekero kuti pena pake zinthu zinaende bwino I'm happy kuti zipani zimene zizi zimafotokoza masonkhano watu wankhani wokuti zalembera make ndikuti zipani zimenezi ndikuti zikutsatira ndondomeko chifukwa make akaona zoti osayika pa social media kapena ata kutumiza VN kunoko ifeyo pakuti pakuti zinaenda bwino and so I'm happy kuti zinthu zoyenda choncho and ndikuti amike akhala kuti akupanga respond accordingly mene zinthu zililimo ndithuti koma nkhani yokhudzana ndi madando zimangoyena kubwera kunoko ku National Center even kumalo kuponyera voting actually that was supposed to come from kumeneko chifukwa kunali buku lolembamo madando ndipo mu one of mayankho amene make chair amapereka anala kuti pali madando eno amene ora azikonzedwa komweko ndikuti madando eno ora ena kupangidwa anakusa ntchito chingerezi chokuti escalate ndoti kuti abwire kumtunda ndi zina zotero koma the channel is lemba mukalemba akhale ndithu akupereka mayankho awo kumeneko so asanapereke zotsatira amaonetsetsa kuti mayankho aperekedwa bwino tikuziwa kuti Malawi police yatitsimikizira kuti pala anthu ena amene akuaganizira kuti apalamira milandu yokhudzana ndi zisankho zomwezi ndipo awanjata tikukhulupirira ndithu kuti mwina tsiku la lero tikhale tikumva ma update kuti kodi zakhala motani mukumbuka ine kuti kumakhala 48 hour rule kuti munthu akamanga amene akumpitisa kubwalo la milandu mu maola amene wawo so tikhale tikumvanso zimenezo chifukwa polisi so nayo soti angokhala ndikumbuka adakhazikitsa kuli room kuli chipinda ndithu ku area 30 kumene kuli joint operation anthu ena ankana zoti ati chipinda chote azibereka mavoti ife tinapitako ndi malo kuti inu simungapiteko inu suti kuko pito ndakausentu anga sungakafikeko so olo munthu wachipani sandapiteko chifukwa MDF police ndi ma prisons ndikuti the prison service that level of security ndikuti akuonetsetsa kuti chitetezo chikhale m'malo mwake mukudziwa amene zakhalira kunoko ku National Center kuno kuli chitetezo kuli chitetezo osati sitingabitse sungangolowa tsiku la chisankho zinthu zinaenda bwino takambe chilungamo panali zitopotopo pena ndi pena za security koma I'm telling you operation room imene ya joint imene ku area 30 I think inathandizira kuti tikhale tikunjoya mtendere ndikhulupirira zoti mtendere tikhale tikunjoya ndithu and so zimene timafuna tinene apa ndikayiona nthawi
it's almost 10 o'clock. 10 o'clock, But yes. mwina tikhale tikulowa nkati maybe you had something to say. No, I wanted to find out kuti pamene tatsala pang'ono kuti tilowe mchipinda kuti timve bungwe limene la MEC tiyene kufotokoza taonako ndithu zipani zina zikambavomereza kuti aino ineyo ife tagonja. Give us a picture. Yeah, maka candidate ndikuti panopa ndikhoza kunena kuti ndikudziwa za aphunziro mvula Okay. oyima paokha, Okay. smart swira oyima paokha, komanso lerolo tamva za ali James Chilungo oyima paokha. Okay. So I think chipani sichinabwere poyera china chilichonse. Okay. Komana awa amene ndi ma independent presidential candidate avomereza koma chimene ndachikonda kwambiri. Yes. I think chantenderechi nawayi kunokodi I think it's beyond actions. I think ndi chinthu choti tili inborn. I think anthu fe tinangobadwa anthu okonda mtendere. Yes. Zimangovuta kuti kuli anthu ena ake kuti I don't know amangokhulupirira zoti mwina they need to be different by doing something wrong. Koma mtendere ndithu mwayi kuno ulipo. And aliyense akamankhula amanena zoti mukudziwa ngati kuli chinthu chimene ifeyo tili nacho choti chimachipanga value ndi mtendere. Ndakamata acho tisunge mtendere koma ifeyo tavomereza kugonja ndipo tionesesa kuti tigwira ndi boma lililonse limene lipambane. Zikutanthauza kuti kufikira tsiku la lero silikudziwa zoti amene wapambana chisankho ndi ndani. Zikutanthauza kuti kufikira tsiku la lero ndichifukwa tikumanena kuti zonse zizikhala za ma dashboard izi ndi zina zotero. They still remain unofficial results. Yes. Pakana tsiku limene MEC zaneneza kuti official results ndi awa maboma ena tayamba kumva ma official results lerolo kumsonkhano wa Rwankhani tukembekezaso kuti timveso kuti kodi I think maybe I have preempted your question. Kuti kodi tukembekeza kuti timve chani lero tikanso tikumvaso kuti kodi commission itakumana akunikira chani ndi chani komanso pali mwayi yoti atipatsa zotsatira za zimene aunikirazo. Yes. Tikhale ndithu tikumva and zotsatira zimenezo they are the ones that are official results. Anything apart from that it still remains unofficial. But akara unofficial mwina timvetsetsani pamenepo. Akara unofficial ndekuti ndi chinthu choti chili subject to review or change. Okay. Mwani zikozotaka ndithu kuti mafigura aja ndikusintha kwambiri kuzimene zozo ndi chilungamo chake ndi chimenecho. Okay. So quickly chilipo chingasintitse. Yes. Commission ikakumana imaunikira process. Okay. Simangooni kungoyang'ana imaunikira process and process yonse kuti povotapo machitika ndi chani kugwiritsa ntchito maliposi maso madocuments amene amabwera kumene kuti. Okay. So mwachitsanzo nkhani ya null and void inuyo mukhuzonena zokuti ngati zolejetemanena zoti kwina kwake kunali 1000 chakuti 1000 null and void. Yes. Commission ikozokhala pansi munzeru zawo ndi ukadaulo wawo ndikuona kuti yayi izi sizinali zolakwika mwina 700 ndikuti awa anthu amene anavotera kuti ndikutenga ndikuphatika pa amene ngusendetsa manamba. That can happen. Yes. Okay. Yes. So pamakhala kuzokhala some factors ena what I cannot competently explain them because I've never been a commissioner. Komano what we know so far is the best example the many null and void. So figures can change. Okay. Yes. Komanso scope unofficial results amakhala ndi tumangatapatubanira ma districts district yakuti mene muja ndi mene zikubwirira. Okay. Komano ameki aja makhala ndi
cha official chimene chikumabwera kuno ndi district returning officer. Of course we know kuti anthu ankhani akumakhala so pa district tale center and chisadanyamuke ena so amaito kuruzo kuti pato ndaya kunyamuka and aliza kali mora ndizosadira za panopa zimene azibereka kwa zipani zaenda jonji so tinene jonji ni man official results amakhala jonji so zikuoneka kuti anthu ena ake akhala kumana zoti mina history has shown kuti mina kwambiri man official results amatokhala kuti mwina kwambiri mwina samasintha kwambiri kuti because outcome. Okay. So we should be expecting anything. We should expect anything. Yes. I like that one. Now we have got the to warn zotani pa screen chatu chimene chikuonetsa zikuchitika ngati umo. What is happening there? Okay. So panova zimene zikuchitika ngati umo kubera zoti mwina anzathu aku technical aika ati kila chithunzi cha ngati umo kuzokhala bwana. So zikuchitika ngati umo is that process imene ndi my photocopier kuyambirira kucha. Okay. Paja kuyambirira kucha nena kuti kulichitika kwambiri zinthu ziwiri. Chinthu choyamba ndi chimene chikuchitikapo. Yes. Chimene awo ndogwira ntchito kumeki komanso ma monitors amene akulandira ndikuunikira bwinobwino kupangana yomaka process ya handover. Kupangana handover ndithu tajokera kaya kunchinji bwira tafika ndi zinthu zimene tabweresa ndizi zikalata zake ndizi so akumaonerana pamene paja amachitiro bwera ndi apolisi chocho. Okay. It's tight. Okay. Not only kunoko even escort yobanga escort ma zotsatira and the equipment we are making from a district coming to the national talent center sikumakala ya masewera tukumaona akamafika kunoko kuti this is a serious business. Oh yes, this is serious business. Oh yeah. You will see the collaboration even Ilipo the high collaboration. The Malawi Police Service, the Malawi Defense Force, and the prison services. Ukatuone even when you are entering. Polo it up. I think this we have said that time and again. Minimum national talent center. It's a lot of security. There's a lot of security. Panja pamene muntu kumatha kuenda mabewa mwamba. Feeling secure. Okay. Yes. Because people means business. All right. So chinachochitika apo ndioni zabwera ndithu ndi akupangana handover kuti apa maona kuti ichi nchosatsegula si tikumadula tonse limodzi tikuona limodzi so all those things zimene zikuchitika zimene tikuona muchithunzimo ndithu chabwino posa chidwa pati khale tikulowa mchipinda chimene bungwe la MEC likhale kuchitisa msonkhano watu lankhani kuti timve kuti pano atitengera zotani. Robert Edward ndine pano komanso akuluakulu amene tikugwira nawo ntchito kuseri kwa kamera kuli Gerard Kasonga komanso Hobson Gambeto akuyesetsa kuti tikupatsani chithunzi. We've got about 3 days to go. Is it day number 5 or day number 4 today? Talking about 16 Tuesday. Kufika about Saturday. On 20. And on 20. Yes. And 20 ndo talking about 16 kufika about 20. Chimakhala ndo ndi masiku okwana anayi. Echabwino. Talking about 16 kufika about 20 masiku anayi. Ndo tikutsalaso ndi anayi. Echabwino. So the gentleman kuti whether they are working days or they are days from my responses I'm abilika make chairperson Justice Annabelle Ntalimanja we've got 8 days. And they will make sure that within 8 days abange deliver zotsatira chabwino. And so tikamaona mene kulili kunjapo panopa every person is anxious
every person is just waiting kuti timve kuti ziyende bwanji zikali bwanji kuti tikavotaso kapena papezeka candidate wina wake kuti wamenya 50%+1 kapena ose akanika kufika 50%+1 simasewera 50%+1 kuti 50+1 tatikumbutsana kuti paja it's not kuti number 2 or number mpikisano a picture. Okay, so picture 50%+1 mavoto amene awelengedwa amene awaunikira ndikuti awande mavoto oyenerera mavoto amene ajawa munthu amene akupambana ayina kupeza theka la mavoto amene akupitirira ndi wanu munthu akhoza kupeza theka kuti 50% wamenya koma palibepo wanu ndoti basi okay, I see. Izizo kuti zinabwera bwanji pana ali chingerezi cha definition of majority kali majority chani chigulu cha wanthu chimene chikufuna zinthuzo kuti zichitike ndi bwalo la milandu linachita interpret mwachonchomo kuti mmene tikuonera ifeyo ndi nzeru zathu mawu awawa amajority akutanthauza 50%+1 mbuyomo majority timangoti anthu ambiri ndizi matoteka kuti anthu akupikisana pa mavoti asanu wina wapeza mavoti asanu 5 votes on 5 votes noti inu mwina atielekeza kuti mwapeza mavoti okwana afulu kapena inu mwapeza mavoti atatu ine ndapeza mavoti awiri ndikuti inuyo ine ndapambana sindasiyana nanu ndi awiri maona kapena atatu maona yes so uyo amene wamposa nzake zimangodusa manifest past the post tikugwisa benchito system imene mdzikomo tikugwisa ntchito pa zisankho zinazi zapungu ndi makansala endaonako ndithu zosatsimikizika zija ena apambana ndi mavoti awiri okha ena 5 ene basi munthu wapita yes nkhani yake ndi imeneyo so tikugwisa ntchito zimene ena sakumamvetsetsa amaona ngati kuti mwina zimene zikuchitika ku parliamentary and local government elections in as far as kupanga define kuti munthu owina ndikuti ndi zimene zikuchitika ku presidential elections zofanana apa tikusiyana pamene tikusiyana ndikuti 50%+1 kupangira apply ku presidential election pamene first past the post ndimene kupanga apply kwa local government komanso parliamentary election mmene pomwe ndi pamene panabwerera nkhani ya 50%+1 and inachita kupangidwa interplay inali majaji kuti kuunikira ntchito ya majaji ndi kuunikira naunikira kuti okay lamuli apaparulu interpreting the law amapanga interpret kuti tanthauza ndi lamulo lija chifukwa icho cha majority icho chilipo koma kuti kwata majority icho tanthauza kuti okay so nkhani yake ndithu ya 50%+1 mchimeneyo tikupitira ndithu kuwulutsa mawu kuno ku National Talent Center mu mzinda wa Lilongwe omwe ndithu tikungowunikira pamene tikudikira kuti tilowe mkatimu kuti ife tili kunja kwa mkatikati mwa zomwe zikuchitika mkati umu ndi tikumapita mmenemo kuona kuti kwayankhulidwa zotani kubweranso kuzazukuta pano chifukwa wireless zosiyanasiyana ndithu zapatsidwa mpata kuno kukhala ndithu ndi chipinda chawo kuti akhoza kumaulutsa mawu chifukwa chake ifenso kuno tili kuno ngati Luntha Television kupatsani the live pictures kuti nanunso mutsatire bwinobwino mmene zinthu zikuonekera so timatero kuti the dashboard is back and kuona kuti anthu they are so excited but what is so special with that dashboard? All right I think inkhani ndi yanga kuti maifusa koma maipewa ndikanakona ndikanaipewa okay komabe is a good question okay fatika ngati tikudzimbira chabwino kuti kudzimbira ngoma yakaso kumabini koma dashboard uyu ndi ukadaulo chabe operekera uthenga I see tinanena ndithu dzulo timafotokoza kuti dashboard
ndichani Okay. zulo tinaipanga integrated dashboard ngati imene imakhalira ya ku Ministry of Health nthawi ya COVID-19. Yes. Ndiye timafotokoza kuti nthawi ya COVID-19 timalandira ndithu chinthu ngati chimene chichi ngati table chongofotokoza so that it gives people a picture. Okay, just the picture. Okay. It's just the picture. Chitunzi chamene zinthu zikili. You cannot pa cha Ministry of Health cha COVID-19 chichi. Yes. Pamene pachasama fotokoza kuti mukatere mukisaba manyandisopo chani koma mukaitenga press statement imene amayigwiritsa ntchito amafotokoza china chilichonse imene mucha eti anthu amene akupanga zinthu zophwanya malamulo. Yes. Nthawi imene ija amafotokoza kuti chakudosa mapanga. So the dashboard in this case mwachisanzo chimakamba pompa nzanga Patrick Pupa ndi Chandiwe Nzumala. Yes. Amapereka kwa Malawi mmene zabwirira. Okay. Zotsatira zosatsimikizika. Yes. So amapita pa district pamene paja ndikumanena kuti awa za mavote akuti imene ikuyimirira Okay. 10%. Yes. Okay. That becomes system muja chikupangira generate chiziguza nisone ndi makala zomwe ora the yellow color you don't have zamakuti the red color you don't have zamakuti. And so that is just technology. It's just technology because we cannot afford kuma kala nthawi ya kapena munyengo ya market. Yeah. Okay. Yeah. So panopa as we speak ndoti nkhani yake ndi imeneyo. So I can say the dashboard the investors choncho dashboard yo ndi unofficial tikambe pamene popo zimenezo za dashboard zimenezo kambe this is an official. Okay. Chomozongobwera unene pakamwa zimene mtolankhani wazipeza malo akutawuti whether zimene zikunenda pano official go it is going to be official. Like that. Zingokhala kuti zangogwirizana. Yes. Okay. Zingokhala kuti zangogwirizana. So it's just a method of presentation. But I know kuti it has brought controversy a lot. Komano chinthu chosangalatsa ndi chokuti I think zinthu zimene anthu amaganiza mabwana akulu nthawi amaganiza kuti dashboard ikamayipereka izathandiza anthu kuti azimvetsetsa msanga. Zikuoneka ngati kuti I think ndi zimene zikuchitika kuti anthu akuvesesa msanga kunkhotakota mwachisanzo anthu amakamakaniza mbirimbiri za kunkhotakota kunkhotakota mwakuti chidashboard chaonesa akusogola ndi Dr. Lazarus Makathe Jagwera chairo kuoneseratu pamene. So ndi zinthu zokuti in a simple way it's able to describe many zinthu zikuchitikira pa ground koma that is unofficial. It's unofficial. Oh yeah. Yamegi sikhala yacho njiya yamegi amaonena pakamwa mwatani kodi matsula no yamegi amangonena pakamwa amangonena tabwera pano mota papa tikuyembekeza kuti tikakalowa mkati akanena kuti tabwera pano ndizo savira zama district awa akuti pakutipo apeza mwakuti iye official akuti pakutipo apeza mwakuti akuti pakutipo apeza mwakuti. You know, the question of whether people should start celebrating or feel sad, something like that, I feel like this is not the right time to celebrate. That's what I think. I like it's also not the right time to feel sad. Because the results are official. We're just talking about 4 districts. 4 districts. So, but we understand my elections, they're emotive, and I'm kind of emotional, this is what they're. So we understand with Malawi, Nandogonda Tende. Okay? Malawi watakungopanga mochinthu I think kuti kupanga chinthu cha violence amakhala anthu ocheba. So timadziwa zoti zinthu zikamachitika people's faces and names to something chani but we understand kuti makhala zoti nthawi yotani yovuta. That's why I feel but I think it kind of
mawa unofficial tidati tilowetse zimene tikulankhulazi makina ena ake atipangireka kuti kuti mumatchula dzina loti unofficial kangati upamuza zoti pa sentence pacheka mantha mawa unofficial unani apandachula soti unofficial. So we are trying our best kuyesetsa kuwauza anthu kuti this is unofficial. Moti munthu ina ake akamana zoti akulusa zinthu avengi munthu Bandali. Oh yeah. Alipo ena amene za officials. Akusangalala. Akuona kuti zathikira. Za officials. Oh yeah. Ndendalezo zimenezo. Anthu andale. Koma anthu amene akavota pa 16 September. Sikutose ndandale. Yeah. Kamalawi ndithu kudzuka ukapanga exercise their right. Ena akuzota akukhumudwa. Okay. Koma we are saying this is not the time to either be jubilating or be sad. I see. This is the time of observing kumaona mene zinthu zikuchitikira and waiting for the day imene Malawi Electoral Commission is out to the official results. Wonderful. Koma so the dashboard ife rumangolota. I think pamene boso tinene. No, I wanted that because I wanted to ask you kuti ndiye zimachokera kuti zimene. Okay. Izi zimene tikuyika apa. So ndi munthu anaga mangozuka kumaika ndikuyamba kupanga banji figure. These are the things zimene mungapita pa district batch. Yes. Kapena pa constituency. Okay. Pa constituency tali center. Pa district tali center. Mungafika pamene pachapa zimene amata akapanga ndi athana nazo. Kuti ngati telekeza. Ngati kuno kudowa. Chapanga sina chilichonse. Yeah. This is the voice manamba amavoti nawawa. So mukatenga zimene zicha zimene asayinirana ma monitors wina aliyense amene atsanyira mukatenga zimene zicha ndikutumiza. Okay. Tikambe kuti pali atolankhani osiyanasiyana amene alipo across the country kunoko for Lunta television specifically for elections. Okay. Amene akumapirika ma results. Okay. Ndimafuna ma results akandidate wina kubalaka. Balaka kuliso office mwina in case people don't know. Balaka ku office ya Lunta television. Oh yeah. Mr. Nando ali kumene. Yes. Had to go ndikuka pereka kukati basa chituzi cha mmene kubalaka zinthu zaendera. Yes. Across the country kugwira ntchito ndi ma Catholic media houses ndoti nyumba zolutsa mawu zachikatolika. I was about to ask you about our brother in Balaka, because we've been in media together. Yes. Did you follow it? Yeah, no, specifically about that, it's in Bangi 4. Okay. Komano I just followed in Kenya Balaka as district as a whole. Okay. So for that, I need to mizira ama photographs of many. Koma, tikambe kuti pachisango amakhala wina ndoluza. Oh yeah. Ena aluza, ena awina. Ngati kuluzako, ngati wina kukwa ndongo za chilungamo. Oh yeah. Eti ngati anthu ena kuona kuti pena pake sipadayende meki ndi anena kale bwerani tifotokozere tikambirane. Okay. Kati ena amariya pamene papachepa amata kupita kukoti kumene. Yes. Ndaonako ndithu I think ku Kasungu ena ake ndithu one of my lawyers odziwika bwino dziko muno anandipanga share document yoti mwina kuti lembe nkhani 5 ndo lemba nkhani. Oh yeah. Kuti phungu ina munthu wina amene amapikisana kumeneko pa mpando wa phungu kusazo kuti akuona kuti zinthu sizidayende bwino. Yes. Ine mpaka na amakapanga apply ndithu ku court kuti bwanji meki isalengeze zotsatira za ukuku kayo. Okay. Titaunikira kaye. Okay. So ena amata apa pachepa kuti kubwalo la milandu. Yes. So izakubwalo la milandu zonzawo no sopano maloya imene amakhandizo zungu zawo zomvana kuti chati zinazotero. But the point we are trying to emphasize here is that MEC has opened doors Oh yeah. for Madando. Yes. And Madando akabwera
the job of the commission is to look at them. Oh yeah. Before asanabwire pa press conference ndikupanga announce kuti zinthu zaenda mota. Chabwino. Yes. Tikuchita modikirira kuti bungwe la MEC motsogozedwa ndi a Justice Annabel Ntalimanja amene ndi wapampando wa bungwe limene la MEC abwere ndithu atifotokozere makamaka mtundu onse wa Malawi kudzera ndithu mawayilesi komanso ma television kuphatikizapo pompano pa Luntha television. Tinali ndi chithunzithunzi tikudikira unofficial results from other quarters of the country. Yes. Ndimaona kuti mwina pa nkhani ya mtsogoleri wa dziko anthu asankha kwambiri. Okay. Komano kumbali ya MP sadasankhe mokhala ngati mochita match kuti asankhenso amene asankhira zikutani kodi? So makamaka anthu mbuyomo I think fasano lokubwera chifukwa cha mmene mbuyomo zakhazi kukhadi. Oh yeah. Anthu amapanga zinthu zimene amati uniform. Uniform. Kuchonga pa president. Ngarare president wa Japan. Ndoti so phungu so wa Japan akupita so akachongaso pamene. Kansalaso akachonga. Yes. Koma indeed we have seen in some instances in this particular election ya chaka chinocho kuti anthu we are able kusiyanitsa. Kura kunoko phungu chitenge wa Japan ichi. Ma president chitenge wa Japan ichi. That's democracy. The choice, the decision. I think I like that one. The decision. The decision. Okay. Kupanga jiganizo kuti inu ndaji pani A. Au ndaji pani B. So fungu titenga chipani A. Koma mbali ya president. President titenga chipani B. Okay. So it shows kuti munthu abana zone zote samunamize zikunanthauza kuti anthu amakhala ndi mphamvu. Oh yeah. Chifukwa mukabopo simuja anthu akalowa amakhala moka kodi muna akavota chala sikana beji aya ndakavota iboso sina. Yes, ineso janga sina umakakhala muweka mukaboko sikaje umakakhala muweka ine tsiku limene ndinapita nali patsogolo ndi mzanga wa polisi. Okay. Amachokera ku night shift ya mawiro anadano ndingopita ndikavota. So ndinalo timacheza timkada ndaula kuti zikona ngati zokambika mochedwa chane akulongosola china chilichonse. Koma itafika nthawi yakavota aliyesa anapita ikaeka kapo limodzi ndanja and I noted kuti sitida kumanenso olokutsanzikana sitidasanzikana pamalopa chatu pamaopsha ukangoti wachita amakulozera msewu 10 mwezi pita ananena ndithu kuti kuno kokaponya vota sikomalo kokakhala ya siko kunchedzero kuti mukaponya vota ndikumangokhala izona kunali kumalo kuti so people were able to make a decision. Oh yeah. Tivotele uyu. Yes. Tivotele uyu. Tivotele uyu. Yes. Madando amene akubwera. Eti. Sikuti ndijola kwike kuti madando azibwera. Okay. Eti. Sindikudziwa koma sindinabe ko dando loti anthu sanapita kukavota pena pake. Yes. Mandiveseza? Oh yeah. Limene lolo palibe. Yes. As of now, okay. Mwina sindikudziwa kuti tikala press briefing ati fotokozera. Dando loti anthu amene abwere pakuti zavota. Komano sana zavota. Kaya mwina chifukwa choti panali zopsezana zachitetezo. People amene amafuna kukavota anapita kukavota. Oh yeah. They make the decision. Yes. Okay? Yes. So to answer your question, that is democracy. It's democracy. Democracy. I got democracy in the minute. Oh yeah. Weka. Pretty much. Kamera vika ja ufuna udinde. Edi? Uzanga. So ile kwa ile so dina yangana wa president ose. Kama ose abone kabui. Kamera kuntuta paka pansi. Ndipange bwachi. Weka. Paka na mbwe ntani. And there is no one amena mabwera. Mukuchedwa. Yeah. Upange decision yako ya make your decision. Wow. Ma MP so ndimaona kusekelera
ose achena mpaka bwana ndiko nali mapozi hapo pozi madzurano Saturday so mulankhula bwana makansala so chimodzimodzi yes okay so you needed to make a decision. So democracy and democracy kansala wachipani china president wachipani china wachipani china independent winner independent wavotera president independent kansala ndikuti chipani mwina sopunguso independent so independent to uzimakali. I wanted to ask you kudera limene ndikukhala limene sindingaulule pano zoona kuti munthu wina kapena anthu amene omaganizira kuti aphungu pali competition ya anthu awiri yes ukapezeka kuti anthu atenga the third one yes amene sanapangeko mwinaso tinene kuti kampeni yolongosoka sunganetu apanga china chake chowuzeka zimatani chaka chino kupeza kuti asankha munthu ngati ameneyo. Okay, so kumbali ya phungu yo komanso kumbali ya kampeni yes mwina kampeni kamvesesede kathu tikena zoti kamvesese mwina mali okay I think chaka chinocho ndaona zoti kampeni yomayitanana pa masintha ija see I think anthu ambiri they didn't go for that. I think anthu ambiri amapanga we are targeting a specific audience. So mwina ndiyo mukuona ngati kuti awo amene amatenga awo apa thirdio waika pana amene amavotera kwambiri amene mwina mukuona kuti samapanga kampeni koma kampeni amapanga ndithu kuisa ntchito njira zosiyana-siyana. So kwanuko ndekuti kuosichesa kwanuko ndikuti ena mwina amapanga misonkhano maika msanja ndi zimene ndimaona so inu mangoona zimenezo amene ena samapanga zimenezo anasankha njira ina yopangira kampeni. The world is changing. I know. The world already changed. It's already changed. The world has already changed. It's not changing, but it's already the world has already changed. So the bottom line is people exercise their right to vote. I see. And they make decisions on their own. Kani ndimene wewe chiganizo abwana chimakapangidwa mmene mjana mukaboko sikamene kacha ndokhala 5 years chani kwa siku limene lija limafika anthu amakaponya vote eni kunoka kuti panopa chifukwa cha chiganizo cha inu ya Malawi ife tikuchezera chikazora ndosumaka vote ndekuti ife tikanaka zoti tikanaka palibe pano tikanaka kuti palibe television tikuweka nyimbo ucha tungoyika siwe wangu khala nyimbo au chabwino ma program ena ndiye ndiyakatuli au chabwino timaiwala pamene musindi kukodza kwese tikumatenga feed ya ku Vatican City kuti mapemphero achitike koma otherwise decision ya Malawi yatikazika pano yatipangisa kuti tikale pano 7.2 ndamene I think anachita register koma nambara yachika kumbali anthu ovota zotanthauza chilizo anthu amene anakaponya vote ndi 60 chakuti percent yes zikutanthauza kuti mwina okay anthu amakhandi zifuka zosiyana-siyana okay ndifuna ndiyankhule nkhani based on zimene ma report ma research reports akhala kunena okay kuti anthu amatokhala ndi chifukwa chosakaponyera vote okay mwina ena amakhala zoti limene labizika especially in town tunda busy kwa busy okay but even kumuza as well yes panopa dziko linasintha okay zichazomana anthu amanyamuka mangokhala makonera chigirida chikubeula mjenga bena bage mutsinje I think is machita zoti kumbotse pano pagolo lisa dasini pano linasini ichabwino so anthu amakhalira ndizochita zambiri yes kuti abizi chakudya cha lero osagwira ntchito asali udzaja thukuta lako so anthu amakhalira kupanga zimenezi so zinakhala bwino kuti tsiku lokavota this time around adalika kuti khale public holiday yes so nali holiday ndithu kwa maana njiro zinayo ngati mwana pa holiday ano ife sinakhale pa holiday mpaka lero so tipite tsopano tipite mkati tsopano tipitiriza imene iposakira apa tikuperekeni manja mwa anzathu ndithu mkatimu kuti timve kuti bungwe la MEC lifotokozanji tibweranso